Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi PM Modi chungchang a hi China hon iti agel uvam ti hi hin seiutin, hichea hi article jat chom chom jong akimu in, chule China journalist ho jong hin PM Modi chungchang a hi article jat chom chom ho jong hi asouvin, hiche chunga jong hi China ho hin aminthah asah uve tia jong hi mu ahin, ahile aminthah chu ipi ham iti ahile, hichea imu diu ahin Laosin ti ahin. Hiche Laosin hi ipi kiseina ham ti hi hin seiu hitin. Chule hiche hi ipi bola China te hin PM Modi minthah hi asah u ham? Ipi jeh a hiche tobang min hi amin vo u ham? Pha asah u ham, pha asah lou u ham ti ho hi tuni a hi hetchet theina diuvin hin seiu hitin, i topic uva iga lut masang uvin, eiho gamsunga ikiboina pen u ahilouleh eiho state government in idemna pen u, hiche Manipur state government in hita chu, eimi thinglhang mi ho eiha suhgentheina pen u chu poppy, kani lei ibol jeh u ahin, hiche, eiho gamsunga iboi lheh nauvin tua hi West Bengal a leader nu hin hita chu agamsung uva hi poppy plantation bol dinga hi, hiche tobang, kani lei ho bol theina dinga hi central government henga hi permit athum e tia jong hi mu ahin, aman aseina a chu ahile, hiche ipi bola keiho gamsunga jong poppy cultivation hi permit neipeh lou ham, hichea hi gamdanga kona hahsa tah a, mantam tah tah a, 1000 khat na, KG khat na 1000 ahi ahile, hiche mantam tah a kichoh sanga hi keiho gama poppy cultivation hi hin bolsah leu chun, nei phalpeh leu chun, keihon KG khat na hi 100 na kajoh diu, 100 na man lhomcha kajoh peh thei nahiuve, tia hi central government henga hi ama hin tepna anei, proposal abol e ti hi mu ahin, ahile hiche tobang ho hi country jat chom chom a, tilhen state jat chom chom a jong hi Indian government in phalna apeh a, hita chu free tah a, hiche tobang cultivation ho hi kibol ji ham iti ahile hinge kibol ahi. Tua aman aseina a jong hi gave le chun four state ti ahin. Tu le tu a hi Indian government in state thum ho a hi phalna apeh u ahin ti chu, hiche eiho gamsunga eihon kani lei ibol uva hi setna langa iman thu ahin, ahinla hiche poppy kani hi damdoi a kijang ahin, hospital ho a hi ichan ham khat a poimona hi um a, tua jong hi kivat jing ahin, hijeh a chu, West Bengal a jong hi doctor ho hin hiche tobang damdoi ho alah ding teng uleh gamdanga kona hi mantam tah tah a choh u ahin, hijeh a chu ama hin ahithei ahile central government in jong West Bengal a jong hi phalna peuvin lang, keihon jong plan bol uving katin, hichea hi tua state danga 1000 na kichoh ho hi keiho gamsunga phalna neipeh uva ahile keihon 100 khat na kajoh diu ahi, tia chu example a kisei ahin, hita chu 1000 na kijoh ho chu 100 na kapeh ding nahiuve tia hi ama hin tepna anei ti ahin, ahile hiche tobang ho hi Indian government in koi koi gam chu license apeh ham, koi koi gam chu phalna apeh ham ti neocha ihet theina diuvin gasei leu hen, hichea hi Madhya Pradesh ahin, chule Rajasthan ahin, Uttar Pradesh ahin, hiche gam thum ho a hi Indian government in license cultivation of opium ti hiche kani lei hi, hiche license apeh a, hiche gam ho a hi phalna apeh uva, hiche dungjuia chu tua doctor ho hin hiche ho jong hi ajah jing u ahi ti chu mu ahin, ahinla eiho gamsunga setna langa ijah uva chule eiho douna a phaicham mihon pan ahin lahna pen u chu hiche ahin, eiho gamsunga boina iman vang uva hi gamdang hon agama um hen lang, natna ho hi hoitah a damdoi semna ho a hiche tobang hi kijang le ti hi atup jing uve ti chu gamdang tup dan le eiho tup dan kikhet dan neocha iga sei thei u ahin, tua hi i topic uva hung lut kit u hitin. Hichea jong hi gave leu chun Indian PM Narendra Modi ama hi tu le tu a hi China ho hin, minthah, nickname ti le hin minthah amin vo uvin, hiche chu Modi Lousen ti a hi, hitia hi amin vo uve ti a chu mu ahin. Hiche hi PM Modi a dinga ase ahipon, PM Modi a dinga hi ichan ham khat a, min phatna ahilou vai le ama a ding keu hilouvin, Indian mipi a dinga jong hi kipah umtah khat ahi ti jong chu mu ahin. Ajeh chu hiche Lousen iti ding le chun leader, mi nei jou lou nei, mipil tina tobang, ahin, aban le hiche vai ga vekit leu hen anoi langa hi, thediplomat.com a hi ama hin article ajih ahin, China ho hin iti India avet uvam ti hi neocha hetchet theina diuvin ga vekit leu hen hiche vai The Diplomat, article a kona, hung kijih ahin, aman ana jihna a chu ahile, hiche Chinese journalist khat in ana jih ahin, aman aseina a chu ahile, China te hin tu le tu a Indian avet dan u hi, hitia hi ana jih e ti ahin, tu chunga Indian PM pa jong hi amahon aminthah avo uvin, Indian PM Modi hi aminthah avo pen u chu Modi Lousen ti hi amin vo ahin, hiche kiseina chu ahile Chinese film tamtah tah, mi tampin ivet diu katahsan in, hiche Chinese film ho ivet teng u le a master ho anemul kang jeng, asam kang jeng a, hitia chu mi a guide ho, mi a, kung fu ajil til ho, ahilou vai le um ding dan ho, jiltir ho, hiche ho tobang khu, hitia ajilsahna ho, a leader, a teacher ti ding ham, oja ti ding ham, hiche tobang type ma khu amaho hin amu ahi ti ahin, ahinla India le China government hi ivet nai le chun alang alanga hi kivet da to uva, hitia chu aphat chenga India le China kiboina jong hi ichan ham khat a hi kisei ji ahin, ahinla hiche va Lousen tu chunga China hon amin vo thah nau hi iga vet nai le chun hiche va hi a meaning ihet theina diuva neokhat kaga sei ahin, powerful tina ahin, mi hat ahilou vai le mi dangdang sanga jong, hitia chu hetna, chihna, power nei tina tobang ahi asei uvin, hiche va jong hi knowledge hihen lang, ability hihen lang, wisdom hijong le hitia chu, mi maimai ho tina hilouvin, mi sanga chingjo le piljo, hatjo tina, min hi PM Modi hi amin vo uve ti ahin. Iga het theina diuvin G20 summit ho a jong hi iga ve leu hen country jat chom chom a hi, leader ho ahung teng jong le akivan dan ho hi kibang thim ahin, hiche va kivan ho US President ahin, France President ahin, hiche ho alim ho iga ve leu chun Turkey ahin, hitia chu coat kivan ngen a hi hung jiu ahin, ahinla hiche va PM Modi hi iga ve leu chun akivan dan hi jat chom be ahin, hitia chu ama traditional pailou va hitia chu kivan ahin, hiche langa jong hi Saudi Arabian leader pa jong aum thou in, ahinla, hiche ho lah a chu PM Modi jong hi khat ahi ti ahin, ama traditional lha lou ahilou vai le kivan dan mong mong jong hi, jat chom a chon dan pailha lou, agam a dinga hoitah a pang leader hoitah ahi ti hi China ho mipi ho ngaidan ahin. China gamsunga hi Indian, iti avet uvam ti a hi survey ana bolnauva hi, hiche tobanga hi China ho jong hin PM Modi hi, akithang-atpi uvin ahilou vai le aseipha uve ti ding ahin, aseipha uvin ama hi, mi hattah, mi piltah ahilou vai le, lamkai phatah ahi ti a hi mi atamjo pi hin ana sei uve ti chu mu ahin, hiche va jong hi ga ve kit leu hen Chinese people like PM Modi so much ti ahin, ti chu hitia hi agam teni kikah a kitoh louna ahilou le kiboina aum jing lai a, amipi hon amaho lamkai pa toh atekah vai le chun India akhantou dan ahilou vai le Indian gamsunga avaihop dan a mipi hon nom asah dan ho hi avet vai le chun amaho jong hin ichan ham khat a amaho lamkaipa toh hin akikhel lheh jenge, ahilou vai le Indian lamkaipa hi apha e tia chu agel u ahin, hijeh a chu amaho hin tu chunga hi Lausian tia hi amin vo uve tia chu mu ahin, tua jong hi Chinese mipi ho hin, China mipi ho hin PM Modi hi amin a kou talouvin, Narendra Modi hi apailhauvin, Modi Lausian ti joh ahi amin vo tauve ti chu neokhat iga het theina diuva insei u ahin, hiche hin jihdoh hi Chinese journalist amin chu ivet nom vai le hichea jong hi kahin jih in, agam teni kikah a hi boina ichan ham khat um henlang hijongle, China ho hin Indian leader pa hi hiche tobang mit a hi amu ahi, tuletua amahon jong PM Modi aseipha lheh uve ti ahin, ahinla India gamsunga vang hi survey kibol henlang, China leader pa iti navet uvam ahilou vai le China leader pa hi iti nagel uvam ti ahile chun hichea hi 0.5% tobang ho vang hin aseiphat maithei uve Xi Jinping hi. Ahinla atamjo pi vang hin aseiset ding hi tahsan um ahin, ahinla China gamsunga mipi ho hin Indian leader pa PM Modi hi hiche chan geiya hi angaisan u le aseipha uve ti chu neokhat tunia hi iga het theina diuva insei u ahin, chule China in India aphat chenga agal bol jing kei hi hung sot lou ding ahi ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu vannoi leiset a gamjat chom chom ho jong hi survey abol uvin ahile 68% tobang hin China hi aseiset uva ahiloule China hi avet nom lou ahin, ahuti ahile chun Asian continent a hi ivet na ahile China bou hi ahat ahipon India jong um ahin. Hijeh a chu agam hijat pi hin ichan ham khat a China ahin dem tauva ahile chun, hiche China jong hi achanga ding theilou ding ahin, aman akithopi ding, hiche a continent pi lah a ahung kitho theipi pen chu ahile India ahin, ahilou vai le Russia ahin. Hiche ho thum bou hi ahin, Japan hi la pro US mong mong ahin, hijeh a chu China in akithopi thei deu pen chu India le Russia hi ahi jeh in, China jong hin India jong hi ichan ham khat a hi hin dou jou tapon tin, hiche teng chule India le China kikah a relation jong hi hung mo hoi maithei ahi. Ajeh chu tuletua China ho, China gamsunga survey kibol dan, Indian aseiphat dan ho hi ivet na ahile chun China hin India ahin dalse jou lou ding ahiloule ahin dou jing ding hi tahsan umlou ahi ti hi mu ahin. Tua jong hi Russia ahin, China ahin, India ahin, hiche ho thum hi hoitah a pantona ding hi, pansahna ding ahiloule group khat sem ding hi angaito jing u ahin, ahinla hiche kikah a hi India le China kitoh lou jeh a hi Russia jong hin a group hi hichea RIC ti aphu got pen hi hoitah a aphu theilou ahin, ahinla India le China hoitah a ahung kisuhtoh ahile vang chu hiche RIC jong hi hung success ding ahin, tua jong hi China ho hin India hi adou jing vang uva hi India le US hoitah a akimat ding jong hi China ho hin adei kit lou ahi ti ho jong chu tunia ihet theina diuva insei u ahin, mi atamjo pi vannoi leiset a atamjo pi hin China hi avetda lheh u ahin, India in jong kivetda ahi. China toh India jong hi kiboi jing ahin, ahinla amipi ho hin Indian leader pa hiche tobanga ahin seiphat jing uva, hiche tobanga ahin pachat uva ahile phat khat le China le India jong hi hung kitoh dinga hi mu ahi ti chu ihet theina diuva insei u ahin, phat masa a jong chu China gamsung chungchang ho kana seina a jong chu kana sei tan, China gamsunga hi koiman a leader chunga hi protest bol ngam lou ahin, protest abol uva kiphinna anei uva jongle athau ham ahilou vaileh aumna kihelou ti ho tobang a hi abol jiu ahin, ahinla tu chunga Xi Jinping chunga jong hi protest nasatah anei uvin, agam sunga hi, jat chom chom strike ho jong abol uvin, hijeh a chu Xi Jinping in tank ho mangcha hiche protest bol ho jong hi ana nodoh e ti chan geiya chu in sei u ahi. Tahi mipi hon pan ahin lah vaileh phat khat le amaho gam sunga jong hi mipi ahung kitoh a leader ahin khel thei vaileh chun, communist sanga hi, democracy hung hat dingin, hung hat intin, hiche teng chule, China le India kikah a jong hi chamna hung mo um thei ahi ti chu neokhat tunia China hon i PM Modi ipi bola amin akhel u ham ahilouleh hiche amin akhel u hi apha ham ase ham ahilou vaileh, China mipi ho hin PM Modi hi itobang mit a amu uvam ti ho ihet theina diuva ihung kihilchet theinau chan chu ahin, ihet them diu katahsan in tuni Kuki channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.